Koj tias hnub no kuv tuaj txog ntawm niag kwv Soob Yim no, ces niam Tub Mim nws yuav kaw kuv ib zaj, zaj no yog zaj cob ko taus cov laus hais tab sis muaj peb nqis na. Ces kuv yuav hais ua si zoo no los sawv daws ho saib, tsis zoo no los ho tso pov tseg. Hais zoo li zoo lus tuaj los lawm yuav koj nyas, cawm los mus txiv dab laug nyas, cawm txiv dab laug. Zoo li hnub thab lawm txheej tsho lus thaum ua nws laus has tseem nrog koj ua lawm lub los mus zoo lawm neeg nyob ces nej has tseem ua lub vas lawm lub tsev los mus sib tsub. Thaum nws laus ua neeg nrog lawm koj nyob ces nej has tseem ua lub me nyuam zoo neeg los mus sib hlub, koj nyas cawm los mus txiv dab laug. Thaum koj muaj phau laug has tseem nrog koj ua lub me lawm neeg nyob ces nej has tseem ua lub vas lawm lub tsev los mus sib ntsuas. Thaum koj muaj phau laug nrog lawm koj ua neeg nyob ces nej has tseem ua lub zoo neeg los mus sib xyuas. Xyoo no koj nyas cawm los mus txiv dab laug. Zoo li koj muaj phau laug ua lub neej tsis xws luag neej, neej txawm tsis xws luag. Koj muaj phau laug ces nws nplua tawv li lias tuaj saum zeb, tus ntsuj mas huab xwb os qais qaug li yeeb niam ntxwm nyoog teb os. Zoo li koj nyas cawm los mus txiv dab laug, zoo li thaum koj muaj phau laug nplua tawv li npleeb tuaj saum caij, tus me lawm ntsuj mas huab xwb os qais qaug li yeeb niam ntxwm nyoog nrab, koj nyas cawm los txiv dab laug. Zoo li nws laus tsis plus los plus, ntug los xyoo hnub, nws laus tsis tuag saub los nkoos los xyoo hmo, nws laus plus ceeb tuag tag nrho, nws laus tus koj kaum tsum ces khaum li ncuv niam ib ntab ntuj es. Cia lawm teem lag los tub hais xaiv wb es, muaj lus seev seev os ua lawm koj rau koj mus txog nws laus tus koj kaum tsum ces rau nws laus coj mus rooj tshav, koj tshav tuaj ces tshav tsis kub na los mus na tsis ntuj nce li hlo niam ntxawm sib pem nyoog lub qab los mus lawm ntuj dub lab koj muaj phau laug. Xyoo no koj nyas cawm los mus txiv dab laug, xyoo li no koj muaj phau laug ua lub neej tsis xws luag neeg es plus ceeb tuag tag nrho nws lus koj kaum ci os. Khuam li ntsuv lawm niam ib ntab tsuag, txheeb kho vam xov vam kom tes li os ncav nyob cuag yuav kom nyam tsawv los mus txib dab laug, yog koj tsis txais nws los koj kaum kub ces yuav tsau lawm teem lag los tub hais xaiv os. Wb ntuj ntsis ib tag hnub yuav yog lawm koj tsis txais nws los niam tus koj kaum koj ntshe yuav tsau lawm teem lag los tub hais xaiv os. Wb ntuj ntsis niam ib tag hmo kom cia li txais nws los tus koj kaum kub ces li tshav lawm teem lag los tub hais xaiv os. Wb ntuj ntsis ib tag hnub kom cia li txais nws los tus koj kaum koj li tshav lawm teem lag los tub hais xaiv. Wb ntuj ntsis ib tag hmo. Tshooj no yog tshooj ib, tshooj no mus yog tshooj ob. Hais zoo li kom nyam tsawv los mus txib dab laug, nyam tsawv txib dab laug, cia muaj lus seev seev no ua lawm kom tsaug kom muaj phau laus thaum ua neej nyob nws tsuas nkaus li hlo lawm pheej puab los mus teev ntxwv, ua luam lus lees tuaj nruab mab xyoo no nws laus plus ceeb los tuag tas teev pheej ces nws laus tsis hais os yam pheej ces nws laus yuav thov los mus yuav rov qab os kom nyam tsawv los mus txib dab laug. Zoo li thaum kom muaj phau laus ua neej nyob nws nim nkaus li hlo pheej puab kuv teev ntxwv tuaj ntawm tes, nws ua luam lus lees tuaj nruab ke os. Xyoo no nws laus plus ceeb los tuag tag nrho ces teev pheej ces nws laus tsis hais os yam pheej ces nws laus yuav thov yuav ne kom nyam tsawv los mus txib dab laug. Zoo li kom muaj txiag sawv nrog txias es nrog lawm kom tus txias ntshab txias ntsis ntaus li leev luam lawm lub qe qaib os. Muaj txiag sawv nrog txias es rau lawm xeev txwm qab laus tsoom yees kuv laus neeg sawv daws ho nrog lawm kom saib os kom nyam tsawv los mus txib dab laug. Zoo li kom muaj txiag sawv nrog txias es muaj ntsig los sawv nrog ntsig nrog kom tus txias ntshab los txias ntsis ntaus li leev luam lawm lub qe ntsuag. Muaj txiag sawv nrog txias es rau lawm xeev txwm qab laus tsoom yees kuv laus neeg sawv daws ho nrog lawm kom xyuas yuav kom nyam tsawv los mus txib dab laug. Zoo li kom tsuas nrog lawm kom tus txias ntshab los txias ntsis poob li nthav tuaj lawm nruab le. Yog lub teb chaws los tshom yeeb es de ntws los sib ntsib os. Me zoo hlav los sib xyuas ces kom nyam tsawv txib dab laug kom tus txias ntshav txias ntsis, yuav ntau li leev los mus fij tsev, yog lub teb chaws tsis txhob yeeb des, tsis ntws los sib ntsib os. Me plas tshoob ntsis koj los tsis tib ces koj tus txias ntshav los txias ntsis, yuav nrog nplaim des dag ntab ne, koj nyam cawm los mus txi dab laug. Zoo li koj muaj txiag sawv nrog txias es, nrog li ntoo tuaj rau nruab vab, yog lub teb chaws los txhob yeeb des, ntws los sib ntsib zoo hlab los sib xyuas ces, koj tus me lawm txias ntshav los txias ntsis, yuav ntau li leej los mus fij qab os. Yog des tsis ntws los sib ntsib, plas tshoob ntsis koj los tsis sib tib ces koj tus me txias ntshav los txias ntsis, yuav nrog lawm nplaim des dag ntab no, koj nyam cawm los mus txi dab laug. Tshooj no lawv hais tias yog tshooj ob no, ces tshooj no yog tshooj peb. Hais zoo li koj nyam cawm los mus txi dab laug, hmo li no ceev caum lawm ntuj ho, cia teem lag los tub hais xaiv, wb pov hneev tim tom es poob li nthav tuaj rau saum zeb. Hmo li no los yog teem lag tub hais xaiv os, wb cob rau lawm koj ces cob ruam lawm li nreb os. Koj nyam cawm los mus txi dab laug, zoo li hmo li no ceev caum lawm ntuj es, teem lag los mus tub hais xaiv os, wb pov hneev tim tom ces poob li nthav tuaj saum luag es. Hmo li no yog lawm teem lag tub hais xaiv os, wb cob rau lawm koj ces wb cob ruam es, pov hneev tim tom tsis rhais xib os. Hmo li no kaj ntug tag kis kaj es teem nyoos los tag kis ntxov tsis txhob to lawm. Teem lag los tub txi xaiv wb qhov lawm wb qhov chaw txib os, koj nyam cawm los mus txi dab laug, pov hneev tim tom tsis rhais npe os. Hmo li no ceev caum lawm ntuj es, kaj ntug tag kis kaj es xab nyeem tag kis ntxov tsis txhob to lawm teem lag los tub hais xaiv os, wb ua lawm qhov chaw nthe. Kaj hmo li no ceev caum lawm ntuj ho, kaj ntug tag kis kaj es me nyuam des dag nphau li nphwv los txi pw los tsheej kho vam xov vam kom pab mas tsis xyoo nrog lawm koj ntswg koj nyam cawm los txi dab laug. Hmo li no ceev caum lawm ntuj es kaj ntug tag kis kaj es me des dag nphau li nphwv los mus txi dua los txheeb kho vam xov vam kom pab mas tsis xyoo nrog lawm koj tshuab koj nyam cawm los mus txi dab laug. Zoo li koj nyam cawm txi dab laug, hmo li no ces ceev caum lawm ntuj es cia lawm twj ywm kaj ntug tag kis kaj ces koj tsuas nthe li nqhawv kom pab mas tsis xyoo tes laus rau rab tau laus nas nqa lawm rab txuas. nce li hlob pem toj siab, yuav pom tus me li ces ntsees kuv ces qhib os. Nws ua nkaus li ntxhias cev yias li pliag, kom ib tiag niam ob tog tuaj, kwv ncig li yeej rov nram tiaj ces pem ntuj plhws li zog cia lub pob, pem teb plhws li zog cia lub caug, pem ntuj ces cia xov tshis los mus qhov chaw phob, pem teb cia txog hlab tsuj kuv hlab npuag los qhov chaw xauj kom nyaj cawv los mus txi dab laug. Zoo li hmo li no ceev tsau lawm ntuj es, kaj ntug tag kis kaj tees, nyoog los tag kis ntxov, kom tsuag nthe li nqho es, kom xob pab mas tim xyoob tes laus tuav lawm rab txuas laus na, nqa rab ntag nce li hlob pem toj siab yuav pom tus ces ntsees kuv ces qhib ua nkaus li ntxhias ib tiag niam ob tog txiav, yuav kwv ncig li yeej rov nram tiaj ces plhws li zog pem teb cia lub pob, pem ntuj cia lub caug, pem teb cia xov tshis los mus qhov chaw nyob, pem ntuj cia txog hlab tsuj ces hlab npuag los qhov chaw xauj. Zoo li yog lawm hes mos kuv ces kom tsuas tso lawm txheem xeeb txaug, yog lawm hoos mos kuv ces tso lawm pam thawm ntau. Zoo li yog lawm hes mos kuv kom tso lawm txheem xeeb tuaj, yog lawm hoos mos kuv kom tso lawm txheem xeeb ua, kom ua txog twg los ua qas tiam, ua lawm tsav twg los ua kom zoo, ua kom pam tawv dhia cia li ho, tsis txhob ua lawm av luam tawv li plho. Nyab tsam ua tau teem lag los tus hais sai os, wb lub siab los mus ntxhov li nyob, kom ua txog twg ua qas tiam, ua tsav twg los ua kom ruam es, ua kom pam tawv dhia li li hawb, tsis txhob ua lawm av luam tawv li plhawv, tsam ua tau tus teem lag hais sai os, wb qhov chaw los mus ntxhov plawv, kom nyaj cawv los mus txi dab laug. Zoo li os kom nyaj cawv txi dab laug, zoo li os cia phav pum ces wb yuav cia lawm kom phoj, hlab tsum kuv hlab npuag los cia lawm kom hlob, phav pum ces cia lawm kom thaub, hlab tsum kuv hlab npuag cia lawm kom kaus, zoo li kom tsuas ua lawm nqaj nthav me nyees tsev os, tsa lawm tes sib nrheeb kom mam li cog xov li nraim, rau lawm teem lag los tub hais sai, wb li los nrog lawm kom feeb os, kom nyaj cawv los mus txi dab laug. Zoo li kom tsuas ua lawm nqaj nthav yees tsev tsa sib ntshua, kom li os cog xov li nraim rau teem lag los tub hais sai os, wb li los nrog lawm kom xyuas. Zoo li teem lag los tub hais sai wb ces wb yuav mus thoob pas liam es ntshiab li liam rau nram tiam es, tos kom nyaj cawv tus me noog liam los rag li ntxias ho, Kaj ntug tag kis ntxov teem lam los tub hais xaiv os, wb yuav mus rhoov pas hawm ntshiab li sib tuaj nram ib tog kom mi noog liam kuv noog lub los rag li thiab os, kom nyam cawm los mus txi dab laug. Tshooj no lawv hais tias yog tshooj peb no, tab sis mas yus muab hais li cov hluas hais no ces tias zaj peb no na. Ces hais tso tseg li no.